Ayé mi tèmi bá mi. Uzi nakubwira rero. Mbwira. Je narambe kuguma ngenda kuva twagenda ntidushobora gushika. Mbwira nakubwira. Je nakubwira ko tugomba dushike. Hasigaye iminota nka mikeya gusa. Isaha turiko turagenda aho hantu umuntu. Nta saha muhungu, niwumva niwubabaye sije mbabaye. Ndiko ndagufasha ngo tugende ndakujana ngo tugende. Tumvikane. Je sinuburo urabizi. Je mfise ikibazo, Niho gikemuka. Apa nawe kumunyongereza ibibazo mu bibazo mfise. Birumvikana. Sawa, umve nza nakubwira rero muhungu. Wowe nakubwiye ngo tugende. Niwubabaye sije mbabaye. Tugende turacagenda. Muno too much. Baraje. Baraje. Mahendo yarya ndahabona mahendo. Baraje. Nimushike. Baraje. Ingona babona, ndababona. Yo, ah. Ndababye. Babye. Munyaruka babye. Munyaruka babye. Ngababye. Baraje. Ababye. Baraje babye. Biburukiye mu Ragarazi. Biburukiye mu Rukironza. Ababyeyi umwaka umwe. Baraje ababyeyi muri Sasumo. Muyobozi. Nyaruke. Ndabona baraje. Urazi kuva kare ngo mbaho ntiturashika, ubu twamaze kuhashika. Umbiriza. Twashitse ni hehe? Banza wumve. Mbona gende ntarashika. Wowe umva wamaze kuhashika. Ubu twashitse. Kare ngoma ndakubwiza kuri mutari. Twashitse turi hehe? Umviriza. Ndakwereka ryari. Turi mw'ibarabara. Ngoma ndakubwire. Kandi arakora. Ukabona unaniwe arakora. Ndabizi ndavyizeye ngo hariya twamaze gushika. Ni hehe? Ngo hariya tugende ngo ndakwereke. Maze ndira ko ntwara nawe. Wambwira ngo twatevye. Nabikubwiye twamaze gushika. Wahabonye? Hariya. Nuriya tugende. Ngo tugende amara kubwiye. Maze urindire. Ndagahora. Ni hajya nyine mbona hajya. Hajya nyine hajya. Ndakubwira ngo tugende ko nawe uri kuranesha umwana. Umva ndakubwiza ukuri. Je ndi umuntu w'umugabo. Nyongereza ibibazo mu bibazo. Ibibazo? Hajya birahera. Twagiye. Jonge nimbere ko nije ndahazi. Aho tugende. Aho tugende. Bodi. Habari. Kuri biratu. Yicara haje. Ujya. Kuri biratu hana hera. Kuri biratu sha. Kuri biratu sha. Muri biratu. Muri biratu. Icara arakaze. Arakaze. Nagaye. Bazina mu gitanda. Haya dai. Igera ngaha. Igera ngaha. Ndatinya. Asa ngira ikibazo cyakuzanye. Kandi ikibazo cya mbere ufise wewe. Ufise ikibazo cyo kugara. Ugafite ikindi kibazo. Ugafite ikindi kibazo ndabona ko zungurutse hejeje cyane. Ukarondera amafaranga, ukamena amabanki. Turazunguruka ariko amafaranga ndabona yabuze. Iki ni kibazo. Uragana. Umbebuka. Uzamuka ibibazo mfite ndabibona. Nize ikibazo cy'ububyaro. Ikibazo kiri mu mutima wanje. Birumvikana. Nakunze umukobwa arampeba. Uwo ni uwa mbere. Umukobwa wese nkunze aca mu mwanya w'imyaka igenda. Rero icyo gice wanje kiri mu mutima wanje ni ikibazo cy'abakobwa, si ikibazo cy'amafaranga. Amafaranga iwanje ziri mu misanzu. Birumvikana. Amafaranga iwanje ni mu misanzu. Maze yumvirize neza. Jewe nshaka kumubuza. Iyo umukobwa wese nkunze ntere namwifatiye, ntere namukoresha icyo nshaka, niwo muti nkeneye wo gukunda abakobwa bakankunda nabo, apana amafaranga, apana amadolari. Birumvikana. Shamba, shamba, shamba. Ngaha. Amafaranga. Ngaha. Muhe Amafaranga atari ntarabura. Amafaranga yanje araribwa n'ubusa. Muhe arakora ndamuzi. Uramuzi? Amafaranga ntayarira ubusa. Arakora muhe aho bigirira. Ati yarangiriye. Muzana amahera ngaha. Ngaha. Ndibaza arakwiye. Ngaha. Oya ni make, ni make, ni make. Muzane. God have mercy upon us. Urusenga. Hakurya y'ibihera. Ngenda pepu. Kwegura ngaha. Icara ngo ndakuha umuti. Tega mu minwe. Tega mu minwe. Akira. Aha mu gitondo no kuri gata, undi usiga mu ruhanga, uwundi usiga ngaha anyi aha ku maboko, hanyuma ukaca ufata uyu nawe utega ndakwereke, ubundi ukaca uhuha urenze irembo uti ati umukobwa wese tuzohura ntazanyanke. Uyu nawe urakaze. Uyu nawe urakaze, ni ukuvuga uzohora ubushwarana mu mpuzu ku musipi. Ntiza mugabo. Je nta vy'amanyanga nkenera imbere yanje. Je nta bintu vy'imifyinaka imbere yiwanje. Amafaranga yanje ntaribwa n'ubusa busa busa. Ibintu mpaye bikanka gukora, nzokugarukira. Kandi bikanka gukora, nzokwica. Wese barakize. Nta mikino ngira. Benshi barakize Nkangwa n'abakuru. ngo urinde nene ngwinde nawe. Waje witura muganga ndakuvura. Mpamwoti nigende. Mu musipi. Mu kugenda uhagurutse nturaba inyuma. Genda ukiriye. Sindaba inyuma. Uza kugana. Sindaba inyuma. Uza kuraba inyuma uraba iyo uvuye ushize mu ibarabara. Ngende kugenda sindaba inyuma. Ariko wizere ko niza ko imiti ikora. Irakora cyane. Nazungurutse Nizere neza ko ikora. Dogo. Imiti irakora. Irakora na je bayi. Kandi kanka gukora peti. Izanwa n'ababyeyi. Urangije yewe. Wewe wanyituye nk'umugenzi nahakuzanye none ugomba kunka. Irakora imiti. Irakora rwose. Irakora. Aho umukobwa wese ngiye guhura nawe Wowe muzohura azoca nta kibazo muza mugenda mujanye mu Atera kibazo nkunda. cyose. Ata kibazo na Ushaka kimwe. ata kibazo niki agukunda cyane. Sawa. Dogo tugende. Ndaza ko ugenda. Nta ngorane. Nta kintu gisigaye. Urashobora kugenda. Turagenda. Umbebuka. Asha, ego basi. Asha, ubuzima bwo mu iyi si ni hatari, ni ikibazo kweri. Utagiye urabacamwo. Nakuntu nkugaburira abana canke umuryango. Ahubwo rero ngomba nkome n'abandi bazi iki kibanza nzoca ndagihindura. Nibagenda hajya ujya mu kirazira ngo uravura. N'abahenze ndabagiriye ko basi bijya ntibivura namba. Ubu ngoma ntimpindure ikibindi. Nibazakunda ntibazogenda bambonye. Nzovurira ahandi kandi akoma abandi kandi abahanze ku mandari ryo kunyene. Jewe mama ubu ego aya arabaye.